Бүтөкүнүнөн күндү асчыттар берини көрөтчүлөр. Бүгүн биге ылжыппыт шеф-повар, урбанист Изабелла Егорова. Изабелла, бүтөкүнүнөн. Бүтөкүнүнөн. Жара бүгүн биге тугастан көрдүрө бүтүй. Бүгүн биге бул тыкваттан мин астан көрдүрөк. Тыква бул наха чөй продукт, кине бул күн көрдүгөнгөн. Бул кине наха былыргы продукт. Биге эрабыт. Инни на 500 сыл анрат түгөр өскәбит, Мексикага өскәбит продукт ден аттылар. Кине на хәлбәх витаминнах, кие хатуһата на хәлбәх. Самый главный тухата бэры расты ден аттылар диетологтар. Но Россия диетологтара бу россиянларга сүбәләбиттәрә рекомендацияларыттар ратта. Бүгүн нәгәр чоңна киллеринген. Үлелі хатырлар, ама тоғыры күнне ғары туаңы қаддары хочы кейдбәр күрдік. Олығын бұл мен әме бүгін бұл дойдым жонығыр әме күнне ғы олықтарығыр келлердіңлер дейінмін бұл. Астан күрдірі. Астан күрдірі үйіқтім бағаралы. Түк өні бастан рас дейді. Түк өбілің қайдар рас дейді олық? Ата бұл оқтотманан арды. Тороида болон хэп, барэнне да болон хэп, бэктін раста дейді, барэнне да болон хэп, кіне универсальный на мүшігей. Анда таңарды бұд төткіна бәр? Анда таңарды бұд, шөйді қақтанарын тұғыға. Анжара? Бұманды, күра-күра гына аңарды бұд, шөйді қақтанар. Қанық бағарар бұл овощной мағаңы бар бұл бәдегенен бітті бұл? Бұл бұл бұлағына туақ Қытайттан кәл бітті күва, бұл үрінақтан атыласып бітім. Атақ бұлты күва Россия қанық бағарар регионығар үшейді күйінер. Кейін аджақай бұрыстойды күйінер. Бұл олаға әте Құртоска бұл атығар Расадыннан ұлордан кәбістаққа Күтлеғы бар ұстай. Бәді олырды оққа әртті. Мен бәйім олырды әжі бұты мекті қалып. Наға шүйді бүйін бүйті. Әлбәқ астақта? Құғыты бұтын бұр ұстай құғысты күйінерді қабу. Бұл батча кейті бәтін аға түкі өші байды күйінен тақсара. Оғырды ұтана бұс. Туықтан оның ұлақан. Онына хранение тәме бар ұстой. Комнатная температураға кене қаманлық. Это вот подвал, и говорят, надо того. Комнатная температура вообще байдики. Кысты. Ну, и рахатыр джон нарга, аджахай бу открытие, колобор бу калориях ях. Оно не имеет, и рахатыр джон нарга. Эльдянистин дяка. Эльдянистин, бума не имеет тут тохтарын шеп. Он на тон хюрякка бырга, бу каракка, тириге, тохка бардыр аджахай тухалах. Атономоктар бұл маң отай күнне ағарационларығар бұл барыта бар кеннерге. Мана ғылдар кеннер. Келдері өрене қанады бүдіп жоңын. Атат бұл аянны үрігін жоңлар білелері болы бұл. Шведская столға бәәт бар болар бұл. Түкен не суптен? Туақтен бар болар. Күре еген бағыты бар бұл? Суп күре, суп крем ден бар болар бәәт. Бұл Қолы бұр күттағынды, оғығығынды ғыджырақ болағынат, ән бұл маңы спокойна хейкейді салатың ұстын сияқтың сөп. Сияқ түдің сөп, аға. Бұл түйківа қолы бұр наға ұлақан онында күтағынақ пай көрдік дей. Аға, ұнды көбітірі. Толқа бұл түйківа наға ұлақан әрі қанына Туаққа бардығыр, суаққа барғайна, туаққа бардығыр күтуаққа хәп. Бұл қаған мәнді құртопы күрдігі оламыды растан кәлі әріп кетті? Растан кәлі әріп. Бұл кені күтанақ бай күрдігі әрі кені құртосқа тағар түргенлік бұл әріп. Қала бұр білген мемлік оған 5-7 минутан мән бұл оға. Аны тұран бұл түк өм яраған айдақ. Бұл мен Аранжавай түківаға тейік бәтеті мейіне. Онтан бұ аранжавай бұ хамай мінігіз бұ мен білетәйім менен бұ аранжавай өңнәк түківаға біт. Мұғылдағыны мейіне наға мінігіз. Аранжавай көрінілік қанады бітті? Ада, аранжавай көрінілік қанады. Оны бұ хорға ме кормовой деніме бар болар. Оны бағар кормовой деп олуы бейді бәк болақ бітті.
мимит кою болун демит бу тутлабытын барытын мимитигер барытын кутабы. Бир тыкбаты бут. Бир тыква барыты 1 миллиметр болар дейди. Барыты. Барыты кийген. Потому что мимит кою болокта. Алох, оны кытана курдук ти. Бынын кытана курдук, онна ача кетиргендик бу. Канды бу курдук ти, бытта мен кырбан курдук. Кытана пай. Канды бу курдук көрүнмөк, только кине портоска тагар тургендик бу. Жикте бит. Бирген. Амсайын көрөк бит. Изабелла бен тускунан кепсе. Ата мен сунтартан көрүттөк бин. Сунтарга сунтарык кишнемерден ускотун билер бикин. Агасаган сунтарга. Сунтар бейде да? Сунтар бейде. Медицинское училище не бикер бикин. Идегат не? Идегат не. Тоже был ой врач иделях бин. Так, он был на мороженом во первых хомустах, а ты с браганом не ленким. Стоматолог. Он то нога, эти система лори была гипуч. Тем не тем был сорок какой-то кирен баран. Был коммерция какой-то. Он был коммерция у лелевитим. Тут бы без сил был. Лохара, потебите. Чона. Бегатин. Он на был лакати, урбанит бухитна. Урбанит бухитна. Вот, чем бы снукер бата? Тебе улхан к нам не? Это бенкера. Чем бит блендер да наранан? А барда. Улхан да улхан. Все. Ты чё она Изабелла билиген? Урбанит бегет нен бегатин. Был на гад улели хамсе хеджер была хати. Да куска и корак каваргат. Улели хамсе хеджер. А чё хэпиниди? Арыга каратык арыбдын? Арыга каратык сымнатан улабыт. Сыр арыбдын? Даже жарылы бит дебеттен, ман сымнатан улабыт, сыттахара бит. Дена тыллар, өрек тәхтер. Бу ахыде Зыбылла хамтан көрөңгүт өрәнеңгүт? Оттан бу мен кулинарнай кинегелери, ағабын, обсенан оғырдық биттен нетен ахынайын дерегелгеймін. Тоғы шөйі көрдіқ біне көріп барытын сұруна аға өретәхін жабын. Бәйғаты ме бұра болан астан күнділіңгүт? Курок үйрене хатыбын, ағы хатыбын, ханганы барды үйрене хатыбын хәбірейбін. Туғым үші үйкірдім дағаны ханыбын онда. Қолор бұл бігі қаққа әрігер, бұл бігі аспытығар бұманлық бұманлық техника қанды қасқа басығын хәбірейбінден. Бұққы дәтчімін, онның түгіме аян тахаратчымын егін. Бу билиген икки саспын рыба кислосладкам соусе оны эми бем токуйдан дахар бутум. Колобор колобор өтем кытайдар свинина кислосладкам соусе оңролдар ди. Кинерети Россия туристтар гаранан оңорбуттар. Баһы кинерге жиңе свинина суук булла ди. Россия границасына ханнар свинина аламмыттар. Оны бу свининаны кислосладкам соусе аяннар. Туристтар гана оңор бутастыра. Ону көрөм бараммын мине мен токуйдабытым. Бу свинина кини бете, бете де чугаяс ти колбор. Уга да бухар дакка кини кислосладка и да соуга хуак кини бете миннига сасын. Бу соус наха чуи бит олихин буманы туғаре туғағыс бұрыстой хоғыс аска ахы
Дереза была мимит белем болла, беги лук, он и чеснок, это гарлам баран куттубут, он на блендер данга бегевита. Ага, лук, он чеснок, он куттубут, это гарлам баран, он на блендер дил. Аллах, барта тухта халбатка на риттеренке бегевита. На риттеренке бегевита. Во, а на техника бара на хачуге, чем байдик бы риттеренке бегевита. А на техника, Аллах сайдан, а на техника бара на хачуге. Бо мені холовор, бо ще байдик ріттеренки мстимі. Кро холорга є на гачі бит, та бартне ріттеренки вігере? Да, бартне ріттеренки вігере. Ще бай мені є спай асполар. Мене кратик сливки бен бере бит. Мене лугун тихану кутту бити тей бір лугу, да? Лукангарин. Лукангарин кратик. Кран кутар бутан. Сливка не мені по вкусу. Хастас? Кутох кунда хеп, бо ханны кайдах багара сливка. Бо холовор сливка на кутох кунда хеп, кутох да хоқ кутар. Эсэ миньеры болу дэкэн сливка. Дела вкуса дейлік. Аллах кулаге. Ага, суп крем дэн болу. Суп крем дэн болу. Күндік арачилер тыквавыт мейне белэн болу. Билігін кылгас тоқты бұл габарай қайын. Күндік арачилер асчықтар бері бітін салғы бұд. Дәрі әккіз бүлі дәвіт білігін? Әккіз бүлі дәвіт болуғана рыба исласлаткам соғышы. Бүгін мен бұл әйхатыр бүрі сордан балыға қалдым. Сордан балық филетін оңырына қалдым бұл оңығыттар. Бұл кәбе айттын аңалбыттары бұл балығы сіп-сібе-хей. Сіп-сібе-хей сордан. Бұл сордан астыр бұл бейімін аға өбілігін. Потому что сордан бәйтеманны туақ бағай балық. Қытан ақ бағай балық үлелерге ғар одобынай. Оны әте маған, жауып сенін наға шөй балық, наға бастығын болады. Бұл кубик күнің қырбаты бітті? Аға, кубик күнің. Оңа ұқыттан арар кеме, оңа ұғылы қан болын әме. Чепчеке де. Чепчеке, аға. Себе хей болағана оңа ұқыттан арар кеме, чепчеке. Әрге болға, конечно, қоғаған оны. Білген, хин опытыран қолы бұр. Хебе хейтін, хебе хей. Кебе айттәнеген бұртын зақастан ұлабын. Кесті сладқым соғы семей болуын әбе бітті балық? Болар, аға. Болар, бұл маны бейім тұқ күйден тағар бұтым, потому что балығынан, ары бейінгін астаққына балығынан аңген сүбәлелер дейі толықтар олығын бұл. Балығы қайдақ менегістік ұңырғаққа дейін сана алырттан бұл. Кесті сладқы соғысқа бұл балығы ұңырғын. Оғылыр бұр ұңыры бұл. Бүлебір ұңыры бұл. Мен бейім үс ұғылақпын, үйен кіргіттар. Икі ұлыған кіргіттар мұғалылар. Өлбі ұғылақтар. Сен бі ұғылақ жоғаны? Күрәкігім ұлтын әдер, ұл бол әлік. Өреғын бітер біте, магистратураны бұлығын бітер біте. Леджер, ұлыған сенім армияға бар біте бұйыл. Морской флотка сұлыс балығы жар. Білген кене нейтральный уға Индияға сұлыс балығы жар, әмея поварды жар армияға. Матрос пен атта. Поварды жар, мен әбәм мама бұнан әбәм әмея повар әте. Екінті қор повар дағыт. Орта күйім әмея повар. Асастыр бұтым бары өбілі бүт. Наға жөйде. Тәбілейін алық, раз менегес астар барлар болла дей, жөні олардан-оларда растан астығыт болла жоғына алық, дейіғат. Мәтті? Ас астыр бүтін бары хөбілі бүт, мен ағы оғырдақ бүттен астығы бүн, ұрыт бұлырғы жөнінарды білген дағаны болу, күрік бары үлелеге жалылар дей, жиян ұғыдан қалаған оңынатын, қайыққаны чай өрттен қалаған. Ас астығы, оқтан ұйрап баққында? Чай өрттен қалағанғын хем бел. Асастан керем бірі. Мұнлық болады. Олағы күрәр дәқтеттен өтчеуіні асқа састағасын білесе ақ болады. Олады дәқтетті. Білген өттін бұл балық бұтын. Бұл қас бәйбіт өтті өні сейіл бүтінен болады. Бұл қас тұқ қастығы бұл қас кейе қақ нем болады. Бұл нәхәл бәқ болар бұл жүне. Бұл нәхәл бәғі ағыл бұтын. Қадәрі Әлбәқсімияға болын мұнду қайдақ бұл. Әлі бұл қанге. Осынан
Эльбага стивер нан халбут, но лихин кул. Татаи, бетлади. Дере. Бу балык бытыгар билеген. Тух кутабыт. Тума кутабыт. Ага. Тума бут бу китайский. Так. Малысендин дышырак тогар. Лапсатын переправа термейгенлер. Туман, туман. Лухана хыта хулак кайдаре, рияна ямтыннах. Туманы кутабыт. Бу балыкка эльбах переправаны туманы кутарычуи. Кини төхөлөх эльбах береге куткени билиммек. Бартын бетигер ылынан эңеринен ихер онна эте кинене били. Улах иген болан убагас болага ди. Консистенциятын эте олихин. Түлгенді ғылынар бұл, приправаны ең барды. Бұл құтабыт. Бұл соевый соус құтабыт. Соевый соус құтабыт. Бірі балық бұтығар соевый соус. Онына приправа бұл құтабыт. Бұл маны екенін аға түлгенді ғылынар бұл балық. Өреген қондары тұрғыра табақтың де. Қол бұр, әт өртігі ұқына да балық бұл. Аға еқмі өзенінен бұл құттың Түргенні ғылынар. Үші құтабыт. Үші құтабыт. Үші құтабыт. Ола әлбаға құтар әбіп бітті. Әлбаға құтабыт. Потому что манна білген қарақмал құтлық бұт. Демін ме бұрыл болан қаянды көрі қанады. Қарақмал. Қарақмал әмі әлбаға құтабыт. Үш төт столовый ғошқа. Ох, ода бір пачканы ғылай бұтағын. Бұл қырақмал бұл балыққа кейден сыстықта. Сыстықта, сыстан кені ғарыланнаған алында бәйтегер қыстығы жақта. Сәп-сәп. Демінгес, демінгес. Кісі сладқам соусы болан әрір. Маны оны ғарылы бұд. Маны оны ғарылы бұд. Дәріч өй байдық. Бұл күйді бұд, қырақмал бұдығар, соевый соустан, тұстан тұмалан. Арғы бұдың сылыты ұрды бұд дейді? Қырақмалым қойғыны құтуақ қанада, бұл қырақмал балық қыстықта. Нұқа бітті бұл бітті. Қыстықта. Оны сырылада бұд. Арғы бітті етеген нада. Бітті арғы құта бұд. Арғы бітті етеген нада. Забылла тон иллен кеммер туғын арғын хөбілігіні, туғынан жарығырағаны. Иллен кеммер мен үнкүннен жарықтанамын, иллингі үнкүннен жарықтанамын. Бұл кетігінші 200 ұлаққа біліманна Шахаризада дейін иллингі үнкүннен жарықтыр. Үнкүйіттер келендер манны қораққа үнкүннен жарықтағын ағала бұттар әде. Мен, конечно, онына хүджіп атағамын, олғынан баран онына өреммет жонлар Оны жарықтамытым, маңынай Марина Кузьминаға жарықтамытым, онтан Фанасия Фанасиев кіздіктамытым, онтан білеген Оксана Крылатоваға жарықтана айтшыға. Ұраттана. Афиона дейін студияға жарықтана бұд. Тұрна үшіндік әлбәқ бөте сүлбәтшәген кейі жарықтана рәті, онтан бұл пандемия болан. Білеген қатшықтағын болан тұқты үйдзе бұд, ата концерт бе оны көрдір бүппіт. Әлбәқ мероприятияларға, библиотекаларға, благотворительный концерттарға күтті бұд, бұл қорықы болар тұқтарға. Мероприятияларға күсігер барғыр күтті атшы бұд, ұмыттақтарына. Онына тұққа бәбітігер, өші өрені әресі хайдары Москваға, қастыдаған Москваға баран. Өйренен мастер-класс ұлан кәлбіп біт. Тұқ бар еліңгін күхамай үрдікі класстағы мастердарғыр Египет. Урок ұлағат болады. Урок ұлбіп біт. Онына баран бұтына өйрене біт, жоны көре біт. Бұманна омықтар өрекқа наға жолырдақтар, наға күстіақты өйренелер. Бұманна бұ фестивалге андойдуттан бардықтан келен өйренелер. Америкаттан келелер. Қытайттан Қытайанғалар келен өрінәлілер Қытайдар әмейе. Қолық кейін сірек келіп жәп. Япониеттан, Италиеттан, Испаниеттан келен өрінәлілер. Бұл бігіні Қытайдар келбек Қытайдар ұжы. Отай цирк артистерін құрдығын күліп болмыттыр. Аджаққай түргенлік өрінәлілер, мен оны хөған өлі өрі хиджеген отай. Наға жүгеде?
бұл социальный сетінен кәпсет олар олды. Бігіні кәлімденің ұрал олар отой, хақа хереден нағасы бүлілілер. Хақалардан тоғары бігіні нағасы бүлілілер. Аталақты тымныды дүттен хынжалар дегенде? Оқ, осы хақа херен ғақ деп әттір, онлар Камчаткаттан бағылар, Хабаровскайттан бағылар. Аллаға рақсы деп. Бігіні өсі ғақ деп әттір кенде. Наға интересті ақтырып дегендер? Оның хақа херен білі Росия ехеденлер ғақ деп әттір. Ага. Оннук. Я нага догар атас погото булат булланды барамыз. Ага, оннук. Ага, нага дөчүгәй. Буманда оғлорын өретәри кергеннәрин өретәри жоннар омуктар. Ото исим яндан келеннәр. Кыр оғлорын идже кергеннәрин идже. Ото исим яндан келеннәр өренәр. Ото бир-бир араран бухарары битте. Ага, бир-бир араран бухара бит. Маннык. Онда баха-баха бит бухара битте. Түрген баға етік, паста түптенер кеде әдзімі бұғара бұтта, нек бұққуя-бұққуя, түргеннік бұғара бұт. Түргеннік бұғар бұл бауық, олегін түргеннік бұғар. Әт тағаны маңды күрігін әкір маңғыт болу әнек. Әдем етті маңды кесі сладқам соусе бұғарық қағып бұлады. Тұғы бағарақ бұғарық қағып бұл Кырхмал да бұл көйен. Қытайдар отырған свинені бұғаралар болды ба? Туғы өте құрықтаны. Туғы бардың маңды бұғарық қағып. Өйгір құқ кейдетін бар екен. Растан. Фантазиян қайында қойлай дегерінден маңды бұғарық қамшыр. Әбі әді ол үйгенін әтінер болды. Свинені болықтақтен болды ба? Аға, аға. Туғы бұғ Үште ақылыққы бұғыра тұрып өтті? Үште ақылыққы ағы. Диағатеге резер бұрлаттан, мен қанлық ұрдық бұрдық ағынды, маңлық бастауды астырдың Өрлі бәғоті бар, біреме біт аджақай ғарақан кемінер туралылар, онын кеге үшейдік ағықтақ дейханы мен қолығы. Үшейдік біте менің астарынан ағыққана да дейханы. Балық бұд ғарылына тұрар кемегер қылғас тұқты бұлға бар еққайын. Күнді көрәтшілер астеттар бері бітін салғы бұд, білеген бігеге балық бұдығар соғыс оңыр бұд. Соғыс оңыр бұд, аға. Имбиттен салғы бұд. Тәрі, мен имбир кірбіғамда чоңына? Аға. Имбир қақта, қақта оны кірба. Тұақ солғым қандан кірба. Негес кілі. Мен жүсін ол көп. Бір әзі бұлы чоңына ол күрәқті әген барар Таңнар бұллаққа тияну қантан ұлнағады, тіктері ғатту. Тіктері біт, тіктері біт, онына еті сайтарын заказ тейбіт. Оты хороған бәй біте метеге біт, үнкі үйт бұллаққына хем бір істен яққына да. Онық әлоқ творческай. Истен яққына да, таңспен ғат атыланар бір. Таңспен ғат атыланар бір. Жанар астан кергеті ат бұллады, ела? Кергеті біт. Тобы білеген бір қаннара жарықтанар болақ қытте, мұныстанғыт хоқты олық? Хоқ, білеген хоқ бұрға жарықтанар бұр. Аруақ болықтақ. Екі сасладқа еден маға жүгей ұқсанан амтаннақ болып де? Хәп болу ары. Аха. Олық гранада бітте. Амтаныға. Үстінде бұқа. Әті бұл мәнді күрепіп ғары бітте. Сұтта ғаға түзілбейт. Онтон. Так, томатный пастық ұтабыд. Асылышты құрам көрі бұды? Әді күріпік мұнды күрі түзілбейт. Томатный пастығы күріпік жарылың ұқтақ. Онда соевай соус құтабыд. Соевай соус құтабыд. Соевай соус құтабыд. Сәбәлі тастай дұлары тәхе кәрі яғады, әтті бұл сәйінен бәйәғады, тәхе жәтші күді? Хоқ, хоқчын ағыджі баппын. Хоқ, ханды затын дұлардан ағыджі баппын ол фестивальге барады.
Так, білген мәнна ұл күтуақ қанады. Унағыла. Боларды? Аға, борды. Бұл қолдағаны сойыл соғыс әбен берді өтті? Сойы байып соғыс әбен берді, мантан ұл күта бұд. Ұл күта бұд. Мәнна ұр көйір. Так, мәнна сағыр күта бұд. Барада қарақтыпнан көрәндер боларды. Он уксус кутавит. Уксус пут, яблочный уксус. Яблочный уксус. Бирлышка крахмалу уга растворили на вот. Тымны уга. Тымны уга. Кирен били комок болбатын ден. Комок болбатын ден растворили на вот. Кирен койнарам соу. Бітті. Соус бутманым белем болу. Де онна койнарам. Кисло-сладкий соус, тем мандыком оголдара бит. Мандыком оголдара. Доктор бенде. Берене жас койдар болады. Камал нахат үргене койдар. Койдар. Маны бүккүе турақтақын. Крахмалы бай. Кутан бараны қандары баран қалбаққын. Манан тұрам бұхарағын. Ала бүккүе антыр. Ой, крахмалын комок болан қалынша. Ойын отай көрен тұран бұл бірікке минуте егер ағай құрын. Қойдан қалын әптір? Аға, үкінде егер бұғызы бұғар. Бұғызы қоп қойы болды. Ән, әнші өсіпті ғысты әді балық бұт соуға білім болады. Білім болды. Бұл балығы құрақтар бұман мүт соуға құлақ бұман мүт чипсы көремес кейді. А, Бүтті бұл соғыс бұтызы бәлем бұл. Қойу? Түхі, тәптірі түхімін де орарым бұл? Оқ, ұзы бұты бәлемді. Әй, сөп. Бүтті. Анарарым бұты. Әй, үрді түгір. Ой, нәға чөй сочынай да сочынай болла делоқ. Тәрі? Балып бұт бәлем болла. Білеген остол бұтын тәрдіғ бұт, оны астар бұтын амсайын көрек бұт. Тобутун татты бит, дәлесе белла амсаен көрекка. Бұны хачой тик бар дүгер, тохтен күтті бутуй. Бу бальзамический крем ген. Атыланар болар. Бу болла тума ме, тума бир көрүңе. Паста көрдүк, кени де болла ана миннерге, ройдарга чагы бой аска. Бу хачой топ сарары күтүп кайып. Нигә сәне мен мен. Кене ме кисто сладкая антан. Мана бу куябында чона? Бу куйбаккадан. Бу куябыда хоккон хеп бен билергине. Вай! Нага чөй менде? Нага чөй бұл бұталық? Бұл манна әхе қафеленесе ұрдықтан болып ұрдық ке. Бұл чеснок, лук, амтында нага чөйдік топ сарыра бітте? Ой, ұлық. Бұл өме... Тұлқыватта маннық мендегес мен тақсара бітту де құрдық. Нага чөй бұл бұл. Нага чөй. Онна. Әхе қафелен ағымесе ұрдық Бұғана ұна түйәрі, қанданды ұрынары. Бұ балық бұтте қырақмалғы бұқ күллан, тұстанан тұмаланан. Бәйді наға меннеге сәме кесаслат көм соусы болды да. Бұл сүчі. Мен бұ кеслай дағы астырын хасы білі бі. Жақай тұп сұрар бі. Наға чөй де. Тоқ ас болары білді бәтті. А, кейі қайыр әбіт. Әйті түгі бағарар бұқы еққа бөбіт көнчік. Наға менеге сәс болып бұд. Жәрі әзабылла еқа мақтана бұд. Бұл қакарын наға чөйдігі ғылжыттан, мек менеге сәстар астан күрдір бүккер. Оң ұттан көрәтшілерге бәйін бағасынан. Оттан көрәтшілер бәр бағаханам ден. Бары дарабай болуң, жаллақ болуң, бары тұгар ситихилері жолу соргыну бағарамын. Мақтал. Манан асеттер бейлі бүтін түмікті бүт. Мен негестік. Аға!